We are on live, but let me check first. You can share to your Facebook as well, bro, if you want. Sure. I can send the link to you. ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยินนะคะ กด1ให้หน่อยค่ะ ชัดไหมเอ่ย วันนี้มาแล้วนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ ทุกคน พี่ฟานกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ค่ะทุกคน So I'm gonna send link to you now so your friend can see you as well. Sure. เข้ามาดูโอเคค่ะ โอเค I sent link to you already. And then what do I do with the link? You can share to your Facebook, like your friend can see us as well. Okay, sure. Oh no. ค่ะเดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ค่ะทุกคนใครเข้ามาดูแล้วแกบบี้สวัสดีค่ะ Hi แกบบี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแกบบี้อยากทราบว่าเห็นหยกจากที่ไหนหรือว่ามันแรนดอมขึ้นมาคะพอดีว่าไม่ค่อยมีคนดูทาง YouTube เท่าไหร่นะคะคุณแกบบี้ So if you finish for sharing you can tell me and then we can start. Yeah, I've shared it. Okay, cool. It's on my page already. โอเคค่ะโอเคค่ะทุกคน so we're gonna start now okay Okay guys, welcome back to my channel again, Ratta Journey. So today, welcome back my friends again, Frans. he come back to my channel again second time. So request for my fan club that he want Frans to be here again. So Thank you. Okay, I will introduce himself first in Thai and then I will let him to introduce himself in English, okay? ค่ะก็คือว่าฟานนะคะเป็นเพื่อนหยกเองนะคะทำงานที่สายการบินกาตาร์นะคะทำงานมาก็เกือบจะ3 ปีแล้วเพราะว่าฟานมาช้ากว่าหยกไปแป๊บหนึ่งนะคะฟานนั้นหน้าตาเหมือนคนไทย Are you Thai people of Taiwan No ฟานนะคะหน้าตาเหมือนคนไทยจริงๆฟานเป็นคนอินโดนีเซียค่ะซึ่งฟานมีความสามารถพิเศษมากทุกคนขอพูดอีกนิดนึงพูดภาษาอังกฤษเก่งมากพูดภาษาฟิลิปปินส์ก็ได้ Tagalog you can speak Tagalog as well Chinese as well ภาษาจีนนะคะตอนนี้พิเศษมากกว่านั้นภาษาเยอรมันก็ได้ Germany and Spain as well okay Spanish and Germany so now could you please introduce yourself again in English please Sure. Okay, so before I'm gonna use English to introduce myself, I'm gonna flex my Thai knowledge a bit. So thanks to you, Ratta. Okay. My gosh. Okay. ผมชื่อ Frans ผมดีใจที่ได้มาไลฟ์อีกครั้งในวันนี้ You are Thai people already. Okay, so I've just said just now that my name is Frans, and I'm very happy to be here again. Guys, I studied in China. I'm Indonesian, by the way. I studied in China, and then I transferred to Philippines for around 4 years, almost 5 years. And then I continued my journey in life to Qatar. Yeah, so currently I am now in Qatar. โอเคนะคะก็พูดเหมือนที่หยกพูดไปแล้วก็เขาตอนนี้เขาเป็นสจ๊วตที่สายการบินกาตาร์นะคะเดี๋ยวขอ Can I say hello to our fan club first okay So Gabby สวัสดีค่ะคุณ Gabby บอกว่าติดตามตั้งแต่เทปพี่เจขอบคุณมากนะคะพี่อ้ำเลสลี่นะคะกด1ขอบคุณมากค่ะพี่อ้ำรู้ไหมว่าพี่อ้ำจะมาเป็นแขกรับเชิญให้หยกเลยนะทุกคนประสบการณ์บิน22 ปีสุดยอดมากค่ะแม่สนามบินได้แตกแน่นอนนะคะคุณหมวยบอกว่าวันนี้มาทันขอบคุณคุณหมวยมากๆนะคะคุณหมวยนี้เป็นแบบหยกอ่านคอมเมนต์แล้วหยกจะนำมาปรับปรุงนะคะหยกชอบมากๆเลยนะคะคุณหมวยสวัสดีค่ะคุณหมวยคุณฟานนะคะวันนี้นะคะจะเป็นการไลฟ์ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรถามได้เลยนะคะเดี๋ยวหยกจะช่วยแปลเองนะคะโอเค France so can we start from the first question Are you ready Yep. Okay Could you please tell us about your experience to be English teacher Okay, so sure. Okay, so I started to teach English when I was in the Philippines. By then, I was a music student in this St. Scholastica's College. Okay, so yeah, actually my primary study in the Philippines was piano. However, That's why you are pianist. Yeah, that's why I'm a pianist. So yeah.
thanks to my college study. So yeah, I became a pianist, and my careers teaching English started when I began to teach Korean students. So they asked me if I can teach them English as well. So I was like, well, sure. So I had background because I studied English not as my mother tongue, but then I studied English as a foreign language, like every one of us here. So yeah, it didn't come naturally. So my English was acquired through learning. Mm-hmm. So Okay. I know how to teach it. So yeah, that's how Okay. I came to teach English. โอเคค่ะเขาบอกว่าเขานะคะมีประสบการณ์การสอนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์เริ่มแรกจากการสอนคนเกาหลีก่อนคนเกาหลีว่ายูช่วยสอนภาษาอังกฤษเขาได้ไหมเขาก็เลยเริ่มสอนจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็ปริญญาตรีเนี่ยเขาเรียนทางด้านดนตรีคือเรียนเปียโนนั่นเองนั่นคือเหตุผลที่ว่าเขาจบปริญญามาเป็นนักเปียโนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าการเรียนภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาแม่ทุกคนเหมือนเรานี่แหละคนไทยที่เรียนภาษาอังกฤษเป็นอะไรไม่ใช่มาเตอร์ลังไม่ใช่ภาษาของเราแต่ไม่ใช่ภาษาโดยกำเนิดแต่ว่าเขาบอกว่าภาษาอังกฤษเขานะก็ต้องมีตอนแรกๆก็ไม่ค่อยได้หรอกต้องการพัฒนาเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวจะไปถามเคล็ดลับเขาว่าทำไมภาษาอังกฤษเขาดีขนาดนี้ค่ะทุกคน so bro like can I call bro now because like he kind of my brother and I'm kind of his sister yes it's like so you said the English is not your mother tongue language so how can you practice to speak English because your accent is very good and I can understand you very clear when you speak. Okay, so I think it was acquired through experience. Of course, in the Philippines, initially I couldn't speak Tagalog, right? So I spent around 2 years in the Philippines speaking mainly only English actively. Prior to that, I already read a lot in English. Every time I watch a movie, I kind of forced myself initially to just use English subtitle. Of course, I would miss some words, but then that's how we learn, right? And then slowly but sure, I began to read a lot in English as well. I would open Wikipedias in English, and then I would listen to English songs. Yeah, although I'm not actually into pop songs, but then those are the things that help me how to practice my listening skills and then eventually my speaking skills. When I read a book as well, I would read it out loud just to myself, just to practice that pronunciation, like read to myself just to get my tongue used to the pronunciation and the diction and the sound of English. โอเคค่ะเขาบอกว่าตอนเริ่มเรียนภาษาอังกฤษนะใน2 ปีแรกเขาพูดตากาล็อกไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นไฟบังคับว่าเขาต้องพูดภาษาอังกฤษกับทุกคนใน2 ปีในฟิลิปปินส์นะคะก่อนที่เขาจะเริ่มพูดตากาล็อกได้เสร็จแล้วทีเนี้ยเขาก็เริ่มพัฒนาจากการดูหนังภาษาอังกฤษเปิดซับเป็นภาษาอังกฤษเลยโอเคค่ะจะไม่เข้าใจบางคำเขาช่างมันปล่อยมันไปให้ได้ยินทุกวันให้เคยชินกับภาษาอังกฤษบ่อยๆนะเขาก็พูดได้แล้วก็เขาก็ยังชอบอ่านหนังสือภาษาอังกฤษฟังเพลงด้วยขนาดที่เขาไม่ค่อยชอบฟังเพลงป๊อปภาษาอังกฤษมากแต่เขาก็ฟังเพราะว่ามันช่วยเขาในการเรียนภาษาได้เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนถ้าเกิดเริ่มใหม่ๆฟานที่พูดเก่งๆเขาก็เริ่มมาจากแบบเขาอาจจะฟังหนังไม่ทันบางคำบางคำไม่รู้แต่ว่าเขาก็ยังฝึกนะทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรคะมันช่วยเขาในการให้ฟังคุ้นหูได้แล้วก็การพูดออกเสียงเรียนเสียงตามคำที่พูด Okay, bro, can I read the comment now? It's kind of today you have many fan clubs today, right? Yeah, I saw some of my friends as well. So I saw this Palmis Ana Pipat. Hi Pipam. Hi, So Pio. yeah, Thank thank you. you. Yeah. And also I saw my music colleagues. Which one? I saw I was hello I was love you too. and my Paul, friend right? also Paul Natividad. You know what? This Paul Natividad is a very very good cellist. Yeah, he was my forever duet partner before. So yeah, hi Paul, love you too. Hi, Paul. ค่ะพี่อ้ำบอกว่าทั้งสวยทั้งหล่อน่ารักทั้งคู่ขอบคุณค่ะพี่อ้ำโอเคนะคะ so let's move to another question Sure. so okay this one I think is very important especially for Thai people they think a lot like is accent is important for to speak English
Like even have Thai accent, is it acceptable, bro? Is it okay? Yeah. Okay. I think it depends on what kind of job that you're in. Like, for example, if you are a news broadcaster in Mm. BBC or in Ah. CNN, of course, you will have to speak in neutral English or British or American English. However, if it is just for work, like day-to-day work, like a job or your job, I think it's okay to have Thai accent because the most important thing is it's not your accent, but it's how clear you are, how The word. understandable you are. Because Oh. personally, I think I don't have any particular accent. I don't submit myself to a certain accent. However, my goal is because I want to speak clearly. So that's my primary intention in speaking English. I don't want to sound like American. I don't want to sound like British. But then I would like to sound clear so that the person whom I'm talking to can understand me clearly. I think that's the most important. I like your answer. You help me a lot. Like all Thai people ask me like I'm trying to speak English because I have Thai accent, and I tell them it's okay. At least you can speak. If That's not, true. you cannot speak even other language. Because you're so shy. And I tell them That's true. because English is not my native. We are not native speakers, so it's fine. Same. โอเคนะคะ let me translate for them ฟังเขาบอก Sure. ว่า accent นะคะ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับทีวีหรือวิทยุ BBC หรือ CNN อันนั้นจำเป็นมากสำเนียงคุณต้องเป๊ะเนาะเวลาเห็นไหมพูดข่าว BBC ก็ต้องแบบออกเสียงชัดเจนเพราะคุณไปสอนคนอื่นหรือ CNN ก็ต้องพูดข่าวให้เพราะว่าคนอื่นดูเราอยู่นะต้องพูดให้เหมือน native speaker แต่ถ้าเหมือนเราเงี้ยหยกเป็นแอร์อย่างเงี้ยหยกสำเนียงไทยไม่เป็นไรคุณจะสำเนียงอินเดียสำเนียงฟิลิปปินส์สำเนียงอะไรก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาแม่ของเรานะคะภาษาอังกฤษแต่ฟานเขาบอกว่ามันขึ้นสำเนียงไม่ได้สำคัญกับว่าเราพูดคำนั้นชัดเจนหรือเปล่าเคลียร์คำที่พูดออกมามันชัดเจนหรือเปล่าว่าคนที่ฟังแล้วเฮ้ยได้ยินคำเดียวกันเปล่าว่าถ้าหยกพูดว่า dog เฮ้ยแปลว่าหมานะอย่างเงี้ยโอเคแล้วฟานบอกโอเคแล้วและอย่างฟานนะเขาก็ไม่ได้เอาตัวเขาไปสติ๊กว่าเขาต้อง British หรืออเมริกันเขาพยายามทำให้เสียงเขาเป็นกลางที่สุดคือว่าเวลาเขาพูดอะค่ะเสียงเขาถ้าเกิดหยกได้ยินให้ออกเสียงเคลียร์และให้ชัดที่สุดแล้วก็เข้าใจง่ายนั่นคือสิ่งที่ฟานปรับเสียงภาษาอังกฤษของเขานะคะทุกคนโอเค bro so next question is gone already okay so now like I saw you want to be English teacher again because you have free time nowadays right why you want to teach English Okay, so I would like to emphasize, guys, this is not about the money, but then I would like to share what I can share to you guys. So I would like to teach. It's not actually teach. I would like to work with you guys to achieve this certain kind of fluency and confidence. Because, well, as I have mentioned on the promotional video, that language is a habit. Come to think of it, Thai people. Why do you guys speak Thai? Is it not because it is a habit for you guys to speak Thai every day, and then so you get the fluency because you speak it every day with people all around you. So it is a kind of habit. Like for example, if one day you are brought to a certain country, say for example you're brought to Germany, and then you will have no choice but to speak the language. Yes, I agree. You bet my ears, guys. You will be able to speak German. Like there is no way that you won't be able to speak it. So I believe, coming from that belief that language is a habit, I would like to work with you guys to achieve that fluency in speaking the language. โอเคค่ะก็คือเขาบอกว่าจริงๆก็โอเคแหละเรื่องเงินมันก็มีส่วนหนึ่งนะแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้แค่เรื่องเงินอย่างเดียวเขาอยากจะช่วยทุกคนนะคะให้สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยความมีความมั่นใจนะที่เขาบอกว่าเราทำไมต้องพูดภาษาไทยเพราะว่าเราพูดบ่อยๆจนเป็นนิสัยเราเลยพูดคล่องก็เหมือนภาษาอังกฤษเหมือนกันถ้าเราใช้บ่อยๆเราก็จะพูดคล่องนะคะทุกคนเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าคุณต้องไปอยู่ต่างประเทศอย่างเช่นไปอยู่เยอรมันอย่างเงี้ย
ไม่มีทางเลือกป้าก็ต้องพูดเยอรมันให้ได้เพราะเราได้ยินทุกวันอย่างนี้นะคะเขาก็อยากจะช่วยเหลือทุกคนนะคะในการพูดภาษาอังกฤษโดยมีความมั่นใจนั่นเองโอเคค่ะ bro so can you teach the viewer if they have the job interview like recently if they have the job interview the popular question is tell me about yourself what should we answer Okay. for the interviewer Okay, so guys, this is a common misconception because the question seems very straightforward. That tell me about yourself. Guys, the interviewer doesn't care about your favorite color or your favorite movie on Netflix. Really? Okay, you can go ahead to translate that first. Translate it first. โอเคค่ะก็คือเขาบอกว่าเรื่องไอ้คำถามว่าบอก tell me about yourself หมายถึงบอกเราซิเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะเขาไม่ได้อยากรู้ว่าคุณดูหนังเรื่องอะไรคุณชอบเสื้อสีไหนคุณชอบสีอะไรอย่างนี้นะอันนี้เป็นการเข้าใจผิดโอเคค่ะ bro continue please Okay, so basically the interviewers want to know your achievement or your skills, something that you can contribute to the company. Like for example, if I want to apply for a cabin crew job, the interview should know if you have a prior experience working in the customer service industry. So for example, hi, my name is Frans, and then I had prior experience 2 years working as a bartender in this hotel, for example. Or I have experience dealing with complaints and then resolve the complaints from the customers. And then I believe with my present skills, I can contribute a lot in your company. Something like that. So that is tell me about yourself. Guys, the interviewer doesn't care about your pet or your favorite color or about your love life. I'm single I have 2 kids can I say that Imagine, my name is Frans, and then, for example, I'm single. I have 1 kid, and I love my dogs. No, guys, they don't care about this. Okay. โอเคนะคะฝากว่าคำถามนี้ง่ายๆเลยนะคะคือว่าเขาอยากรู้เป้าหมายหรือว่าสกิลทักษะที่เรามีว่าสามารถจะไปใช้กับงานที่เราสมัครได้หรือเปล่าตัวอย่างเช่นถ้าอยากสมัครเป็นแอร์สจ๊วตนะคะก็ต้องมีงานอย่างเช่นพูดทักษะที่มันเกี่ยวข้องกับงานแอร์สจ๊วตงานบริการเนาะตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าสวัสดีครับผมชื่อฟรานผมเคยทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ของที่โรงแรมมา2 ปีอะไรอย่างเงี้ยงานบริการเนาะมันก็ลิงก์กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องไปบอกเขานะว่าแบบผมชอบหมาผมมีลูก1 คนลูก2 คนหรือว่าชีวิตโสดอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยากรู้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าโดนเขาหลอกนะคะทุกคน tell me about yourself นะคะประมาณนี้เลย Okay bro so next question is kind of can we turn off the light now because you want to you want to tell I just want to add also to the question just now, guys. You can also mention about your achievements. Like for example, so my name is Frans. I graduated from, for example, La Salle University in Manila, Philippines. I graduated as a cum laude from, say, hospitality. And I have prior experience 2 years working in blah blah blah. So you can mention that as well. เขาบอกว่าก็ใส่ไปด้วยว่าเราเรียนจบอะไรมาคณะอะไรมหาลัยไหนเรียนกี่ปีอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถเพิ่มได้นะคะโอเคค่ะถ้าใครมีคำถามนะคะ if you guys have any question you can ask Frans all the time he be here already so why not it's free guys to ask questions Free guys. Okay Not even one real, guys. Okay so can we move to your hello girl story Okay. So what's your question again? Your hollow, right? Hollow story. Okay, guys. First question, Ratta, do you believe in ghosts? I believe, but I never saw it. I never see it before. Okay, well, that's good for you because, guys, in my life, initially I was not a superstition person, but then there were too many things happening in my life. Okay,
Of course, ghost is not as scary as you have seen on horror movies. They don't horror. look bloody or they don't look like a monster. At least those that I have seen in my life, they don't look anything like that. They were more like dark shadow or a moving figure. It's like they look like between existing and not existing. So they look kind of vague, you can translate it. โอเคค่ะเขาบอกว่าผีนะคะคุณเชื่อในเรื่องผีไหมผีในเรื่องจริงที่เขาเจอมาคือไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดเหมือนในหนังหรือไม่ได้เป็นเลือดเหมือนในหนังแต่ว่าเป็นแบบเงาดำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคลื่อนที่ไปมาอาจจะมีมองเห็นบ้างมองไม่เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นโอเคค่ะ Okay, so because so many people are interested in aviation, I'm gonna skip all the stories that I have experienced in my life because there are quite many. But then, of course, there is one very scary story I would like to share it to you guys. So I'm gonna start with the very most recent. It was in this Miami flight that I did. Oh, flight Miami ค่ะทุกคน Welcome. It was Welcome Miami on flight. board. Welcome on board. Okay, so I was in the mid galley. If you guys are not familiar with the aviation term, galley is the kitchen on board. So galleys are the places where we eat our meal or where we where we heat our drink. Prepare your drinks as well. So yeah, basically the kitchen of the aircraft. Okay. I was on duty in mid galley. You can translate it first. โอเคค่ะเขาบอกว่าระหว่างไฟล์ไมอามี่นะคะก็เขาอยู่ในครัวนะคะแกลลี่ก็คือครัวนั่นแหละค่ะเป็นการที่เราเตรียมอาหารอยู่นั้นเอาไว้อุ่นอาหารเตรียมเครื่องดื่มทุกอย่างเขาเรียกว่าแกลลี่นะคะเป็นศัพท์ที่ใช้บนเครื่องบินเขาก็โดนให้อยู่ตรงครัวกลางนะคะ Bro before you continue can I read the comment first like Sure. พี่หนิงหนิงบอกว่า Hi guys and หนิงหนิงask that is he Filipino sorry it just came no ค่ะ he is Indonesian but he can speak English Tagalog Indonesian Chinese Spanish what else Germany as well like all the language I'm still learning German so โอเคค่ะ go on Okay, so yeah, I was mid galley. I was with this Malaysian girl. Okay, so we had a lot of things to do. Of course, it was US flight. So we closed our galley quite lately, and we were the last people who left the aircraft. So basically, when everyone was out of the aircraft already by the door, it was just two of us in the aircraft. We were still closing things, and then we were putting our things back into our bag. Okay, so this Malaysian girl, he's my Chinese mafia, so we stuck together throughout the flight and in layover. She had a very nice bottle, like pink bottle. It's so cute. Even I like it. Okay, so like what I said just now, just two of us in the aircraft already, right? Because everybody was out by the door. Now, when we were fixing things, she put the bottle on the top of the table in the kitchen, in the galley. Remember, just two of us. I want to emphasize that, okay? No one else. So when I was done with my things, I was like, hey, let's go. And then she was like, wait for a while. And then she turned, and then she found out that the bottle just disappeared. Just like that. It was just behind her. Okay, it was just behind her. She put it on the table, and when she was about to get it back to put it back into the bag, the bottle just disappeared. Disappeared, just like that. Tell me about it, guys. Because you steal her bottle. No, I swear to God, I was already ahead. I was already ahead. And then she checked my bag as well. I mean, I also checked my bag, but it is not there. I mean, how I wish the bottle was there. Okay, so at least I have some kind of explanation, but it is really not there. It's not in my bag. Okay, bro. Let me translate. Before I translate, guys, let me read the comment.
พี่หนิงหนิงบอกว่า wow that's great he can speak too many language bravo yes พี่หนิง Thank หนิง now he you. studied Thank German you. as well I will let him share what is the trip to speak to learn the language because he is very good especially he is very good for learning everything you know like nothing in the world he cannot study he can learn anything สวัสดีพี่สาวด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่หนิงหนิง bro this one จักรินโอ้ฟ้า Daddy. โอเคค่ะขอโทษค่ะทุกคนกลับมานะคะฟานบอกว่าเมื่อกี้อยู่กับเพื่อนที่ครัว2 คนนะคะทุกคนน่ะคนอื่นเนี่ยเขาออกไปอยู่ตรงประตูแล้วรอที่จะรอรถบัสมารับลงจากเครื่องบินเพราะว่าจบไฟล์นะคะแลนด์ที่โดฮาเสร็จแล้วเพื่อนเขาที่เป็นผู้หญิงมาเลเซียเนี่ยก็วางขวดน้ำไว้ตรงครัวนั่นแหละวางไว้ตรงครัวเสร็จแล้วหันมาเฮ้ยขวดน้ำมันหายหนูก็บอกว่าเฮ้ยฟานเอาไปหรือเปล่าฟานบอกว่าฟานไม่ได้เอาไปเพราะตอนนั้นน่ะฟานเดินไปก่อนผู้หญิงคนนี้แล้วแต่ผู้หญิงคนนั้นหันมาแล้วแบบไม่เจอเพราะผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเทคมาหาฟานว่าเฮ้ยยูเอากระบอกน้ำฉันไปหรือเปล่าฟานบอกว่าไม่ได้เอาไปในกระเป๋าก็ไม่มีนะคะเฮ้ยแล้วมันหายไปไหนโอเคจ้ะ bro you can go more go on please Okay. That night we just kept on talking about it, and then she checked again my bag, but then the bottle is really not there. So basically, the bottle just disappeared, just like that. Okay, same flight, guys. The flight going back from Miami to Doha. So there is this one Thai girl. Disclaimer. Not you. I mean, I wish that she is watching this so she can comment something. Hi, not Siri. Okay. So, guys, imagine you have a small handbag. Okay, that's a handbag that you have, and if you have passport, of course, you're just gonna keep it in your bag, right? You're not gonna put it out. Okay. So because the flight is really long, we have like 3 hours, I think, to sleep in the bunk. Bunk is like the small compartment or small place, like small chamber that we have in the airplane, and then we sleep there if we have rest. So we went to the bunk. I remember that I and this Natsiri, we were in the same rest. So we went together. Okay, logically, guys, once again, if you have passport, you're not going to pull it out, right? If you're in the bunk, like, why the hell would you take it out from your bag? Like, what? No, never. Right? Never. It's very important. Never. You ask our 15,000 people here, 15,000 crews, nobody would do it. No. Okay. Okay, so she went down from the bunk as usual. We were done with our rest. We were preparing the food and everything. Now, our senior came in to the bunk to rest, and then apparently he used the same bed as Natsiri. Yeah, the bed. Okay, and then suddenly he just came down, and then he brought something. He brought a passport, a Thai passport, and then he was like, "Is this yours?" The passport. She was like, "Yes, that's mine. Where did you get it?" So he found the passport in the pocket of that bed because that bed has a small pocket beside it. And then he found her passport there. Like you tell me who put the passport there? I don't know. No. Exactly. Oh my god. Let me translate now นะคะเขาบอกว่าทุกคนเมื่อกี้หยกฟังผิดนะตอนแรกที่กระบอกน้ำหายไปมันเป็นไฟล์จากโดฮาไปไมอามี่นะคะตอนนี้ก็คือไฟล์เดียวกันแต่จากไมอามี่กลับมาโดฮานะคะฟานเนี่ยก็ขึ้นไปนอนกับเพื่อนคนนี้เป็นคนไทยชื่อซิริขึ้นไปนอนเสร็จเขาบอกว่าปกติจะมีกระเป๋าแฮนด์แบ็กนะคะคือกระเป๋าเล็กๆเห็นไหมครับผู้หญิงสายการบินเขาจะถือกันนะคะเป็นกระเป๋าถือผู้ชายไม่มีทุกคนเฉพาะผู้หญิงนะคะแล้วใส่เครื่องสำอางใส่อะไรไว้ในนั้นก็จะมีพาสปอร์ตอยู่ด้วยเขาบอกว่าพาสปอร์ตเป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่มีใครหรอกที่จะเวลาไปนอนจะดึงพาสปอร์ตออกมาเล่นจริงๆเวลาเข้าไปนอนทุกคนมันก็คือแบบเปลี่ยนชุดแล้วก็นอนเลยมันไม่มีเวลาเพราะมันเหนื่อยมากนะคะไฟล์อเมริกาเนาะแล้วก็ได้นอนน้อย3 ชั่วโมงเองเนี่ยค่ะฟานก็บอกว่าขึ้นไปนอนกับเพื่อนเสร็จแล้วก็ลง
ลงมาจากนอนนะคะตอนลงมาแล้วก็มีเพื่อนอีกเซตหนึ่งขึ้นไปเพราะเราต้องเปลี่ยนกันเนาะทั้งสองคนทั้งสองเซตต้องได้นอนเหมือนกันเสร็จแล้วทีเนี้ยเนี่ยไอ้เพื่อนที่เพิ่งขึ้นไปเนี่ยก็ไปนอนอยู่บังก็คือห้องนอนนะคะถ้าใครยังไม่รู้ว่าบังหน้าตาเป็นยังไงนะคะคล้ายๆตู้เล็กๆเหมือนโฮสเทลอะค่ะอย่างนั้นเลยแล้วก็มีม่านปิดอย่างนั้นอะคือที่แอร์นอนบนเครื่องบินนะคะอยู่บนหัวที่เรานั่งนี่นะคะผู้โดยสารแล้วก็นี่บังอยู่ข้างบนอย่างนี้นะคะเพื่อนผู้ชายก็ลงมาเพราะเพื่อนผู้ชายเจอพาสปอร์ตที่เก็บไว้ตรงที่นอนในบังแล้วก็มาให้เพื่อนคนไทยคนนั้นว่านี่ของคุณหรือเปล่าคุณลืมไว้หรออะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็บอกเฮ้ยมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงฉันไม่ได้เอาออกมาเลยนะแล้วฟังเลยว่าเฮ้ยแล้วใครล่ะเอาพาสปอร์ตออกมาโอเค bro you can go on Yeah, so it was very fortunate that he saw the passport because as you know, guys, if we don't have passport, we are in the very, very big trouble because that can mean one warning letter or basically you just cannot go anywhere without passport, right? So it's not fun. It's really not fun. So it was very fortunate. It was very fortunate that he found it. So still from the same flight, guys. Oh my gosh, we are just in that flight. I don't want Miami flight, okay? Don't. I mean, I can give you the aircraft registration number if you want. No. You can pray first before you fly. Okay, guys. Still the same thing. Okay, after that flight, I was very tired, so I just went home as usual. Like nothing. I was in the bus. I waited for the bus, and then I hopped into the bus. I slept as usual in the bus, and then I just entered my accommodation as usual. So I just opened the door. Guys, I smelled rose. Okay, I smelled rose. Like rose perfume, like what? If you're familiar with rose water, that Arabic people use, or the Iranians or the Indians, even they also use it as some like a flavoring for the cuisine or simply just as a perfume. I smelled it in my room. I thought initially it was the housing officer came to my room to check something, but then I checked my phone that day was a Friday. And Friday is basically a rest day for people in Qatar, basically in the Gulf region. They off for them. I thought that she came anyway, so I went downstairs. I asked the guard, "Sir, did anyone come to my room?" He said, "No. Well, today is Friday, so there is no office. Did any housing officer come to my room or to the building?" He said, "No, because again, it's Friday." So guys, where is it from? And just for information, my room is completely all locked. I do not open my window. I do not open my door, obviously. Like everything is closed. Nobody came in. But in that day, I smelled rose. I don't know where it came from, but it was pretty scary. Like I had this chill coming up from my legs to the tip of my head. It was pretty scary because it means to say that something came in, or maybe something followed me. I don't know. My God เขาบอกว่าไฟล์ไมอามี่เขานะคะทุกคนก็คือตอนนี้เขากลับบ้านแล้วก็นั่งบัสมากลับบ้านปกติเปิดประตูเข้าบ้านมาปุ๊บได้กลิ่นน้ำหอมคล้ายๆกลิ่นกุหลาบก็คือเป็นกลิ่นกุหลาบนะคะจริงๆบนเครื่องบินนะคะเขาจะถ้าใครที่นั่ง business class ของกาตาร์นะคะเขาก็จะใช้ผ้าเช็ดหน้าผ้าเวลาเช็ดมือเช็ดหน้านะไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นนะคะเขาจะโรยเขาจะใส่กลิ่นกุหลาบนี้ไปฟันบอกคล้ายๆกลิ่นนั้นแหละเพราะว่าคนอาหรับิกเขาชอบกลิ่นกุหลาบนะคะฟันบอกว่าเปิดห้องเข้ามาทำไมได้กลิ่นกุหลาบนี้ฟันก็เลยคิดว่าสงสัยมีเขาเรียกว่าอะไรเจ้าหน้าที่ที่ตรวจห้องมาตรวจมาตรวจบางทีเขาก็จะมาสุ่มตรวจห้องเราว่าเราลืมปิดไฟปิดแอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วฟันก็บอกว่าฟันก็เลยว่าเฮ้ยแต่วันนี้วันศุกร์นะเขาไม่ทำงานกันเป็นวันหยุดแต่ฟันก็ยังได้กลิ่นอีกฟันก็เลยว่าเฮ้ยมันมาจากไหนเพราะว่าห้องเขาปิดหมดเลยนะคะประตูหน้าต่างไม่ได้เปิดเพราะว่าจริงๆทุกคนมันเปิดหน้าต่างไม่ได้เหมือนเมืองไทยนะถ้าเมืองไทยว่ามี PM 2.5เนี่ยโดฮายิ่งกว่ามันไม่ใช่ PM 2.5แต่ว่ามันเป็นเมืองทะเลทรายค่ะฝุ่นมันจะเข้าตลอดเพราะฉะนั้นเขาไม่ค่อยเปิดประตูหน้าต่างกันอยู่แล้ว
ฟันก็เลยลงไปถามยามเลยบอกว่ายามแน่ใจไหมไม่มีใครมาห้องฉันมีใครมาตรวจห้องฉันหรือเปล่าไม่มีเขาบอกวันศุกร์จะมีได้ไงฟันก็ถามย้ำ2 รอบนะคะก็บอกว่าไม่มีฟันก็ขึ้นมาบนห้องบอกมันก็ยังได้กลิ่นอยู่ตลอดอะแล้วฟันก็บอกว่าสงสัยว่าเฮ้ยแล้วตกลงกลิ่นนี้มาจากไหนมีใครมาที่นี่หรือมีใครตามเขามาจากบนเครื่องบินหรือเปล่าเขาก็ยังสงสัยอยู่โอเค bro so can you identify where it come from no I mean, until today, I really have no idea. But then I consulted with people who understand about this psychic activity or like paranormal activity. And then the person told me that there is nothing to worry because it smells good. So probably it was my dead relative came to visit me. I mean, okay, guys, I don't believe in this kind of stuff, okay? Because in my belief, there is no ghost. But there are devils who try to pose as someone whom we know. So yeah, I didn't give it much thought because I was scared as well. I mean, of course, that time I was scared, and then I messaged Nasiri, the girl the passport girl. She was like, "Oh my God, baby's following you home." I was like, "You don't say that, girl. You don't say that." Okay, but then I was grateful that at least the ghost smelled good. So I think that's the most important. I mean, I'll be very irritated if the ghost like smells bad, like a rotten meat, which is they say it's like evil ghost. But then the ghost smelled good, like rose. So yeah. Welcome anytime because you smell good. Oh no, don't come to my room, okay? Because smells good. โอเคค่ะฟางเขาก็บอกว่าเขาก็พยายามจะไม่คิดเขาก็ไปเคยถามเพื่อนเขานะเพื่อนเขาบอกว่าอาจจะมีสิ่งที่เราคิดน่ะตามมาจริงแต่ว่าก็ไม่ต้องคิดมากหรอกเพราะอย่างน้อยก็เป็นกลิ่นดีๆไม่ได้กลิ่นเน่าเหม็นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วฟานก็บอกว่าจริงๆไม่ได้เชื่อในไม่ได้เชื่อในเรื่องผีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็นั่นแหละมันก็มีอยู่จริงอย่างนั้นนะคะมันที่ฟานเขาเจอมาแล้วก็ฟานก็พยายามจะไม่คิดถึงนั้นเพราะคิดถึงไงเขาก็ยังกลัวเหมือนเดิมนั่นเองนะคะแล้วเขาก็พูดเล่นๆว่าไม่เป็นไรหรอกถ้ากลิ่นอย่างเงี้ยกลิ่นดีกลิ่นหอมขนาดนี้ก็เวลคัมที่จะให้มานะคะแต่บอกว่าอย่ามาห้องฉันเลยนะฉันกลัวมากโอเคค่ะ bro You have more another story? So far, if it is about related to my aviation job, well, I think so far that's it. Thankfully, so yeah, I think once is enough. I don't want to experience more. เขาบอกว่าเรื่องผีก็หมดตรงนั้นนะคะที่เกิดขึ้นระหว่างตอนที่เขาทำงานเป็นสจ๊วตนะคะแล้วทุกคนสังเกตว่าเป็นไฟล์ไมอามี่หมดเลย It seems like all your horror stories from Miami flight. Yeah, it's actually very strange. I don't know. I don't know what happened in that aircraft. Maybe somebody died. Maybe we were bringing. We don't know. A dead body in the cargo. Yeah. I don't know. That's what happened. เขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องมาจากไฟล์นี้แล้วก็เป็นเครื่องลำนั้นตลอดจริงๆเขาจำได้ด้วยว่าเครื่องเบอร์อะไรนะคะทุกคนอย่างทุกสายการบินเขาจะมีชื่อเลยว่าอย่างเช่นของกาตาร์เนาะจะขึ้นถ้าใครได้นั่งนะคะลองสังเกตตรงข้างเครื่องบินน่ะจะเขียนอัลฟาเซเว่นเลข A แล้วก็เซเว่นเป็นชื่อที่บอกว่าเนี่ยคือสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะแล้วก็จะมีเลขเครื่องเหมือนทะเบียนรถเราอะค่ะนั่นก็จะเป็นทะเบียนเลขเครื่องเหมือนกันแต่เราไม่บอกกันทุกคนเพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่มีใครกล้านั่งนะคะทุกคนนั่งไปเถอะคนเยอะๆไม่เป็นไรนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าพ่อบอกว่าอาจจะไม่รู้นะอาจจะมีศพอยู่ใต้เครื่องลำนั้นหรือเปล่าจะมีคนเคยตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็พิสูจน์ไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นแค่สิ่งที่เราคิดไปเองนะคะทุกคนโอเค bro so now I want to ask you more about Sure what is the tip to learning language because you kind of very good in everything about Spanish you learn very well German as well Thank you Okay guys okay I'm struggling with German because it's really not an easy language to learn but then I can share you some of the tips that I do to learn languages. So first of all, I use this application. Guys, I'm not paid by this company.
but then I just want to tell you that this application is really really good to learn language. So it's Pimsleur. You can spell it as Pimsleur like this. I don't know if this is clear enough. There you go. This Yes, is the let me type for them. Pimsleur. Right. Okay. I post for them already. Pimsleur. This one application that's fun used to learn the language. Okay. Okay. The Pimsleur method is it rests on repetition, so it's kind of effortless. It just gets into your head, but then you will have to do it every day. But it is not long anyway, guys. It's just 30 minutes, and I think it's good enough for you to get the sound of the language and then the habit of speaking it, because, well, it kind of engages you to speak in a conversation. We start from the very simple conversation, and then we advance to the more complex setting, like if you want to book a hotel or if you want to order something from a restaurant. Pimsleur is a very good application for you to learn. โอเคค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตังค์นะไม่แอปพลิเคชันไม่ได้สปอนเซอร์เขานะคะ Pimsleur นะคะแอปนี้นะคะเป็นแอปเรียนภาษามีหลายภาษาเลยเรียนมาละ30 นาทีแต่ว่ามันจะดีมากๆถ้าเรียนได้ทุกวันนะคะมันทำให้เราเคยชินกับภาษาแล้วก็ได้พัฒนาไปด้วยช่วยฝึกฟังฝึกพูดฝึกเขียนก็เริ่มจาก basic conversation เลยเพราะฉะนั้นฟรานก็คือใช้แอปนี้ตลอดเลยนะคะทุกคนโอเค both next question I think the last one, maybe the last one, because it seems like everyone don't ask that question today. Yeah, nobody asks. Okay. ถามคำถามได้นะคะก็คือ what do you think that what our company looking for if the people they apply for the job? I mean, if they want to be cabin crew of our company, what our company looking for? Okay. Honestly, in your opinion. Sure. Okay, guys. Honestly, I don't know. This is my rough guess. Okay. This is I base it on the people who work here. Okay. For sure, it's not good look because I saw so many crews who are not very good looking as well. I mean, I know I'm not exceptionally handsome as well, but then I believe they look for certain quality and certain confidence when you bring yourself. So this kind of confidence, you really cannot fake it. Being confident is different from being full of yourself. If you feel like, oh, I'm so good looking, I have 5 years of experience working in Air Asia, and I know I deserve this job. No, guys, you're not gonna get it. They won't like you. So I think it's important to have this quiet confidence, and then if you present yourself as someone who is proper, polite, and then educated, and then you smile all the time, and then you have this kind of dignified presence, most probably they will take you. โอเคค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องหน้าตาอย่างเดียวนะคะเหมือนที่หยกชอบบอกนะไม่จำเป็นต้องหน้าตาเหมือนหยกหรือเหมือนฟ้านบอกว่าเขาก็ไม่ได้ดูหล่อนะเขาถ่อมตัวนะ you are very humble you said you are not handsome but you are handsome bro โอเคเขาบอกว่าควรจะมีความมั่นใจแต่ความมั่นใจนั้นคงไม่ต้องมั่นใจมากเกินไปว่าฉันสวยนะนั่นนู่นนี่อย่างนี้ไม่เอานะคะมั่นใจในขอบเขตเพราะเรามาสมัครงานนะคะแล้วก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มเยอะๆนะคะมีสัมมาคารวะอย่างนี้แหละเขาจะเอาไปทำงานประมาณนี้นะคะในความคิดเห็นส่วนตัวของเขานั่นเองโอเค bro we have one question already now yeah from Palmis ค่ะ I have a question ครับ have you guys ever experienced any weird case on board oh my gosh yes oh my gosh I have a story to share oh my god so you can share okay Palmis so thank you for the question yeah thank you so much okay it makes this case this story it makes me more aware about how lucky I am to be alive so I remember it was Moroccan flight which one so Moroccan so it was Casablanca Casablanca ไฟล์นะคะเป็นไฟล์ไปโม
ไฟล์โมร็อกโกนะคะเมืองคาซาบลังกาโอเคค่ะ Yeah, Casablanca. It was a city in North Africa, in Morocco. Okay, so the flight going there was okay. It was busy, but then it was okay. The flight going back, guys. I saw this tall guy, like tall Arab guy, big guy. He was bringing something long. It looks like a rod, like a stick, you know. He was bringing it all behind his back. Okay, he was just going around the aircraft from front to back, back to front, and then he stopped in the mid galley. Mid galley is the middle kitchen. Okay, so he asked me, "Do you have any Moroccan crew on board?" I was like, "Do you have any Moroccan crew? Do you have Moroccan crew on board?" And then I was like, "Yeah, we have." We have one Moroccan cruiser at the back there. If you see, you know, the dark-skinned guy and then the thin guy, that's the guy. That's the Moroccan crew. He was like, "Okay." And then he just continued walking around, and then my friend told me, the Moroccan crew told me that he asked him, what would you guys do if you have dead body on board? You can translate. โอเคค่ะไฟล์โมร็อกกันนะคะไปเมืองคาซาบลังกานะคะก็ไฟล์โมร็อกโกนะประเทศโมร็อกโกเมืองคาซาบลังกานะคะก็คือมีผู้ชายคนอาหรับิกตัวสูงๆใหญ่ๆเลยนะคะถืออุปกรณ์มาคล้ายๆมีดคล้ายๆดาบยาวๆทุกคนตอนนั้นเดมิฟานยังไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรนะคะก็เดินไปทั่วแอร์คราฟเลยเดินไปหน้ามาหลังไปหน้ามาหลังก็เดินถามว่าบนไฟล์นี้นะมีลูกเรือหรือแอร์จวดเนี่ยที่เป็นคนโมร็อกกันหรือเปล่าพันบอกมีเดินไปเลยอยู่ตรงนั้นไงผู้ชายคนนั้นน่ะเขาเป็นคนโมร็อกกันเสร็จแล้วเพื่อนนะคะก็คือลูกเรือด้วยกันก็เลยบอกฟานว่ารู้ไหมเขามาถามเราว่าจะพวกคุณจะทำยังไงเหรอถ้าเกิดมีคนตายบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะ bro you can go on Okay, so he said that, yeah, sir, we have procedure for that, but then why do you want to know? โอเคแล้ว So he was like, nothing. So he just continued walking around, and then he came to me again. He was like, he was just staring at me. He didn't say anything. I was like, sir, do you want apple juice? He said, no. And then, you know, he went to the side of this middle kitchen. The kitchen operator that time was a Tunisian girl, so of course she speaks Arabic. Arabic. Okay, Moroccan people, they speak Arabic and French. So yeah, same with Tunisian as well, so they can understand each other. He took out something that looks like a walkie-talkie. Okay, it looks like a phone but big. Like I'm not sure. Okay, because I know that walkie-talkie is not allowed on board. Yeah, we don't allow. It doesn't allow. Yeah, so probably it's just like an old phone. I don't know. It looks like a communicator, and then he said, "Kill them all." Kill them all. In Arabic. The Tunisian girl just froze. She was like, shit. So okay, but she was calm enough to call our supervisor in economy class. The supervisor freaked out, okay, because we had so many things happen already before this incident. Okay, and then the supervisor in economy called the main supervisor, the head supervisor on board, the head purser. Yeah. She freaked out as well because of course, right? And then she called the captain. And then the captain, in return, called every one of us, like every of us. So it was attention crew at station. We went to the station. We had the briefing, and he said, "Okay, guys, I believe you guys already know about what's happening." So he summarized the situation. Basically, he said that if ever something happened, we were ready to do emergency landing. Okay, that time the boys on board were only me and this Moroccan guy, the thin and brown guy on board. So we were practicing restraining. Restraining is like it's just like a self-defense, and you know, so that we can lock the criminal, lock him, and then just sit him down to avoid any further injury.
So we were practicing. I remember that our Filipino crews, they were crying. They were like, "Oh my gosh, what if we die?" You know, I mean, it was really scary. Okay, because he said kill them all. How is it not scary? It was scary. So yeah. Okay, can I ask one more thing? That time Sure. is during the flight, right? You guys not on ground. Already in Oh the my sky. god. โอเค Already ค่ะ in the เล่น sky. ก็คือว่าระหว่างทางนะคะ อยู่บนไฟล์อยู่เนี่ย ผู้ชายคนนั้นก็เดินไปที่ครัวกลางแล้วก็เจอกับเพื่อนตูนิเซียคือเพื่อนลูกเรือเหมือนกันนะคะ ซึ่งคนตูนิเซียแล้วก็คนมอร็อกกันเนี่ยเขาจะพูดภาษาอาหรับิกได้ภาษาอังกฤษได้ภาษาฝรั่งเศสได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะสื่อสารกับผู้ชายคนนี้ได้โดยตรงคนอาหรับิกนะคะ แล้วผู้ชายอาหรับิกคนนั้นน่ะก็บอกเพื่อนว่า หยิบคล้ายๆเหมือนโทรศัพท์ขึ้นมาทุกคนแบบคล้ายๆวอลกี้ทอกกี้คือเหมือนไอ้วอลแต่ว่าจริงๆอ่ะไอ้วอลเนี่ยมันเอาขึ้นเครื่องไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เหมือนโทรศัพท์รุ่นเก่าๆเครื่องใหญ่ๆอ่ะบอกว่าฆ่าตายให้หมดเลยเป็นภาษาอาหรับิกเพื่อนคนนั้นก็แบบช็อกอ่ะแต่ว่าก็ใจเย็นนะคะแล้วก็โทรบอกหัวหน้า ซึ่งบนไฟล์จะมีหัวหน้าเล็กที่ดูชั้นประหยัดแล้วก็หัวหน้าใหญ่ที่ดูทั้งลำนะคะ เขาก็เลยบอกว่า บอกหัวหน้าเล็กก็บอก กลัวมากเลยเราจะตายไหมเนี่ยก็โทรบอกหัวหน้าใหญ่ก็บอกว่ากลัวมากเลยเหมือนกันแล้วก็บอกกัปตันก็เลยโทรบอกหาลูกเรือทุกคนนะคะลูกเรือทุกคนก็ต้องอยู่สเตชันของแอร์คือว่าตรงที่แอร์นั่งค่ะเขาเรียกว่าสเตชันของแอร์ก็รอฟังคำสั่งจากกัปตันว่าเขาจะสั่งว่าอะไรเพราะบนเครื่องบินเนี่ยกัปตันใหญ่สุดกัปตันก็บีฟทุกอย่างว่ารู้แล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดอะไรขึ้นต้องทำ1 2 3 4 5นี่นะอะไรเงี้ยแล้วฝ่าว่าวันนั้นน่ะมีฉันเป็นผู้ชายกับผู้ชายคนนึงที่แบบเพื่อนโมร็อกกันผู้ชายตัวผอมๆเล็กๆกับทุกคนแล้วก็เลยไปซ้อมกันว่าต้องรีเซนนะคะบนเครื่องเรียกว่ารีเซนก็จะมีคล้ายๆเชือกไนลอนทุกคนแล้วก็จะมีโค้ดคำพูดแต่นิยกไม่บอกเนาะว่าเป็นแอร์เดี๋ยวรู้กันนะคะก็คือพอพูดเขาเนี้ยเราก็จะล็อกผู้โดยสารคนนั้นลงแบบล็อกตัวเขานะคะเหมือนจับมัดน่ะแล้วเขาก็จะไม่สามารถเคลื่อนไปไหนได้แล้วก็ตัดเชือกไนลอนนี้ไม่ได้ด้วยต้องรอไปตัดข้างล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเอาไว้ใช้เวลาควบคุมผู้โดยสารเวลาเมาไม่ได้เมาแล้วก็อาละวาดหรือว่าหาเรื่องคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้อุปกรณ์นี้นะคะประมาณนั้นเลยแล้วก็กัปตันบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะในวันนั้นก็คือเราจะจอดเครื่องบินนะจะแลนด์ฉุกเฉินนะคะจะจอดเครื่องบินลงฉุกเฉินเลยนะทุกคนแล้วฟังก็บอกว่าเฮ้ยเราจะมาตายไฟนี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบฟังกันต่อนะคะโอเค let's go on please I'm so scared It was very scary. It was very scary. so what is so just finish nothing happened Okay, so I told the Moroccan crew, you know what? Can you just talk to that guy? You know, just try to engage in friendly conversation over food, maybe. And then so he did. And then it turned out that he was just a weird dude. Huh? He's a weird dude. He's weird. He was just a weird dude. He was just a weird person. But then, because it was like it was already a crime. Okay, if you say there's bomb or you want to murder everyone on board, it's already a crime. So the captain called security on board, you know, the airport security. So they came, and then I think he was in the jail for some times in Doha. Good enough. โอเคค่ะส I mean, รุ you ปแล้ว cannot ทุกคน say this kind of thing on board. Okay, you cannot, guys. You cannot just joke about it. It's not funny. It's not funny anymore, especially international funny. airline. Please don't try to say that, okay? Please don't try to say that. Especially so, our airline. City Park asked, "Oh, he do it what for?" Okay, he was just a weird person. I don't know why he did it. No purpose, maybe just for fun. But then he got a good result. He was arrested, and then I believe that it's not gonna be for fun. With Qatar, yeah. He No. cannot fly with us again as a Qatar Airways. No, never We are again. very strict about it. We are very, very strict about that. So he went to jail, I'm sure. อืม So ก็ yeah. คือสรุปนะคะก็คือแลนด์ที่โดฮาแล้วก็เอาตำรวจมาล็อกลงไปเลย
สุดท้ายอะก็คือจริงๆแล้วอะทุกคนเขาเหมือนเป็นคนแปลกๆอะแล้วฟางก็บอกว่าไม่ควรพูดนะเรื่องระเบิดมีปืนฆ่าคนอย่างเงี้ยโยบอกเลยนะคะทุกคนอย่าทำค่ะไม่ได้สนุกนะคะทุกคนโดยเฉพาะสายการบินต่างประเทศโดยเฉพาะสายการบินหยกเนี่ยมีกฎที่เข้มงวดมากถ้าไม่อยากไปนอนในตารางไม่ควรพูดนะคะทุกคนคำนี้มันอันตรายนะทุกคนมันน่ากลัวลองคิดสภาพถ้าเราอยู่บนไฟลท์วันนั้นน่ะเราก็กลัวตายปะคือเรา kill everyone kill all so what kill all they had the Right. suspicious item on board or whatever we don't know right so Imagine. Guys, my God. So yeah, after that flight, in the bus, we were just sitting quietly, and then I was like, guys, we survived. Oh my God, I don't want to do this kind of flight again. Okay, never. Better maybe not, because guys. maybe because you are stronger more than me that's why you have experience I don't have and I don't want I don't want to experience that again. Okay, it was crazy. Okay, I don't want to die. Okay, I know one day I will die, but not this way. So no. oh my god I feel shocked because you never told me before about this Yeah, it was scary, really. this one นะ is not fun anymore โอเคค่ะเขาก็บอกว่านั่นแหละก็คือว่าเขากลับมาบ้านด้วยความหวาดหวั่นมากทุกคนในไฟก็กลัวหมดเลยทุกคนมันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะไม่ใช่เรื่องตลกเลยจริงๆนะแล้วก็ฟันบอกว่าผู้ชายคนนั้นก็ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ที่ทำอย่างนั้นขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะแต่ฟานบอกว่าเขาก็ได้รับโทษแล้วคือเขาไปนอนในตารางนั่นเองซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคนที่ดูอยู่ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะถ้าอยากเด่นอยากดังไม่เด่นไม่ดังในเรื่องนี้นะคะทุกคนโอเคไหม oh my god so Pami he said that sorry Frans where are you now he in Doha ค่ะ Doha his room อยู่ที่ห้องของเขา Right. นะคะ I'm in my very hot living room now. So if you can see my face now, it looks like it's glowing, guys. It's not glowing. This is oil. This is my fucking face oil. So yeah, I don't glow like Korean actors, guys. Don't ask me. Don't ask me about skincare routine because it's non-existent. Okay, this is my oil. If you want to glow, so โอเคค่ะฟรานนะคะเขาอยู่ที่โดฮานะคะซึ่งจะบอกทุกคนเลยว่าฟรานอ่ะ he lives behind me his building just behind me so it's easy that I can come to see him all the time and he can come to see me all the time that's why we are very close ก็คืออยู่ตึกนะคะอยู่ข้างหลังกันเลยเดินไปเดินมาง่ายมากนะคะสิริพักนะคะน้องเดี๋ยวนะน้องอายบอกว่าhe deserve it yes of course นะคะ yes. thank He you น้อง deserved เปาthank you เปา for the question นะ if you have more question you can help me to ask Frans okay because he has many story as you can see oh my god so Maybe we okay can save it for the other time. huh Maybe we can save it for the other time. yeah so okay I feel so shocked oh my god imagine It's crazy. so I think I don't have that kind of experience so I will not tell about my experience because your experience is Better not. It's not fun, guys. okay ค่ะI think like do you know how to speak Thai some word right you can show them a little bit which one you know Okay. Oh my God. So I would like to say thank you for your time. ขอบคุณที่เสียสละเวลามาดูผมครับ and ดูแลตัวเองด้วยนะครับ because we are having Corona now. So I would like to say once again ดูแลตัวเองด้วยนะครับ Please take care. so cute นะคะ okay so if you don't have any question I will could you please like cheer them up for the people they want to be a cabin crew or they want to study the language like especially English Okay, guys, for English, there are so many resources on the internet. You can just go
and browse an English song, try to sing it. And then you can also try this application that we did just now. This application, guys, I'm not paid for this, okay? I just feel like this application is so good and it deserves a free promotion from anyone who has used it. It's such a good application. And it's gonna sound boring, but then I'm gonna say that reading things in English is very useful and very helpful to improve your to improve your language and reading capability. And then, of course, when you're reading it, try to read it out loud so that you practice your tongue. You know, just to get this sense of the language. It helps. I think like if you practice all of this already and you think that you don't have confidence, you can study with Frans, like English with Frans, okay? Guys. No judgment. I love working with you. Yeah, you can contact him English with Frans นะคะมีไลน์นะคะแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะก็ติดต่อเรียนภาษาอังกฤษกับฟรานได้นะฟรานช่วยได้ถ้าเกิดลองเทคนิคที่ฟรานบอกไปแล้วร้องเพลงภาษาอังกฤษร้องไปเลยร้องดังๆนะคะร้องแบบว่าให้เราเคยชินกับการพูดแล้วก็อ่านเยอะๆเขารู้เลยว่าการอ่านมันน่าเบื่อนะคะแต่ว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆนะคะทุกคนโอเคน้องอายนะสิริพัก you she asked you like how old are you can you say that Of course. Okay. I'm not shy. I'm pretty old. I'm 26 to 6. So you yeah. Younger more than me. You younger more than me. It's okay, bro. 30. This 30 age is coming very soon to me. And Paul is asking me, have you ever been to Thailand? Yes, and I love it. I swear, I love Ratta and then the beauty clinics there. Awesome. And Thai people are just the sweetest ever. I remember that I was eating somtam in the hotel. And then the manager gave me free rice. I was so moved. I was so happy. Okay, he gave me like free sticky rice. And then it was just amazing. I just love it so much, guys. And yeah, I think if I live in Thailand, I would be fat. I love Thai food. I love Thai people. Right? I love everything Thai. ค่ะเขาก็บอกว่าเขาอายุ26นะเขาก็แบบว่าไม่ได้เด็กแล้วนะคะอะไรอย่างนี้ก็ใกล้ๆจะ30แล้วแหละแล้วก็เคยมาเมืองไทยชอบกินส้มตำนะคะเขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งได้กินส้มตำแล้วคนที่มาเสิร์ฟเจ้าของร้านนะคะก็เอาข้าวเหนียวให้เขาข้าวเหนียวอร่อยมากแบบให้ข้าวเหนียวฟรีอะไรอย่างนี้นะเขาก็ชอบไปอยู่ที่ไทยนะคะคลินิกเสริมความงามอะไรอย่างนี้ดีคนไทยใจดีอาหารไทยดีนะคะ and you are good to cooking Thai food as well Fran he always my chef He always cooking for me all the time when I have day off. He always cooking for me all the time. I just say, Fran, are you off today? Could you please come to my room and cook food? He said, okay, please. No worry, what do you have? I said, this is the ingredient I have. Okay, please, I can make it. And then he came, then he cooked all the food for me. And then, you know, he's very kind person. He cooked for me, not only cooked for me at that time, he cooked for me for the flight.He said, "P, take this one for the flight for you tomorrow, so you don't have to cook again." I love you. I love you too. นะคะก็คือว่าเขาเป็นคนน่ารักมากก็คือเขามาทำอาหารไทยเก่งมากนะคะเขาก็เวลาหยกมีวันหยุดหยกจะชอบชวนเขามาที่ห้องหยกเพราะว่าหยกจะมีของเยอะแต่หยกทำอาหารไม่อร่อยเหมือนที่ทุกคนเห็นหยกจะกินอาหารจืดๆอย่างเงี้ยฟางเขาก็จะทำอาหารอร่อยมากค่ะเขาไม่เพียงแต่ทำอาหารให้หยกกินในเวลาตอนนั้นที่หยกชวนเขามาเขาทำอาหารใส่กล่องให้หยกเป็นลันช์บ็อกซ์อย่างเงี้ยไปกินด้วยเวลาบินเพราะว่าเขารู้ว่าหยกชอบทำอาหารไปกินเองอยู่แล้วเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องทำอาหารไปบินแล้วนะฉันเตรียมมาให้พี่แล้วใส่ตู้เย็นไว้ให้ทุกคนฟานน่ารักมากๆนะคะโอเค bro another fan คลับน้องเตอร์บอกว่า hello พี่โยก hello พี่ฟาน today I'm late it's okay you come on time นะคะมาทันเวลานะคะน้องเตอร์ไม่เป็นไรปามี่บอกว่า after COVID-19 and I want you to come back I want you to come to Bangkok Thailand he want as well right you want I'll be very happy to I want as well now he waiting for me to come back to Doha You look so tall, Frans. Can I just ask how tall are you? Okay.
I'm like 175 centimeters, so I'm like 175 standard size for Eastern Asian guys because well, my parents are Chinese, and I think that's the standard height for Chinese. I'm not really tall, really. I wish I were taller, but then I think 175 is good enough. ค่ะสูง175นะคะ So เต้ยธีรพัฒน์ he asked you where are you now ฟรานพี่ฟรานแล้วพี่ฟรานอยู่ที่โดฮานะคะกาตาร์ตอนนี้นะคะ So today you have day off right วันหยุดนะคะวันหยุดของฟรานนั่นเอง Until the end of the month. I am so rested, guys. It's crazy. I have so much free time. So if you want to ask me anything, you can always message me on my Facebook or you can message Ratta. I will always answer. I love answering the questions. Like we talking with each other every day. I will take him. He will voice message to me all the time. Oh, he asked me, pre-France, where's your boyfriend? Mimi. He's sleeping cold. Mimi. After he ate a lot of rice just now, he's now very, very sleepy. So he was like, เขาบอกว่าแฟนเขานอนอยู่นะคะทุกคน Okay guys if you have more question I give you more 5 minutes if you have more question to ask Fran okay it's like น้องเต้ย just come yeah even if your question is like nasty, I will answer it. You can ask me nasty questions, guys. Nasty. Like... don't โอเคน้องปามี่บอกว่า we ask you a lot of questions before letting you have a rest it's okay he said that he have day off to the whole month นะคะ So I have a lot of energy. Sorry about that. Oh my god you're so funny oh my god oh you want to show us the piano You know, as much as I want to show you, my piano is in there, and then you know the signal there is kind of bad. So I'm sorry, but then you can find a lot of videos on my Facebook page. You can just scroll down, or just open my gallery videos. I have a lot of videos there if you want to see me playing piano. He practiced piano every day. Like when he woke up, the first of all before he go to toilet is piano. Like this morning. No, like this I morning. mean, okay, I go to toilet first, okay, and then I go to piano. เขาชอบเล่นเปียโนมากทุกคนเดี๋ยวก็เลยแซวว่าสิ่งแรกที่ทำมาหลังจากตื่นนอนนะคะคือเล่นเปียโนก่อนไปเข้าห้องน้ำเขาบอกว่าไม่ใช่เขาไปเข้าห้องน้ำก่อนเล่นเปียโน It's like today this morning นะ you like just woke up and piano It's nice, right? It's nice How's your roster, P. France? น้องเต้ย Day off until the end of the month She answered it. Like, okay, but next month I'm happy. I will have 2 flights, and those flights are going to Jakarta. So I have the chance, guys. I have the chance to see my dad and my mom. I'm so happy. Okay, but it turn around. It turn around, bro. It turn around. No, it's day off. It's day off. I swear to God, I was so happy when I saw it. I couldn't believe my eyes. I was like, Jakarta. Bravo. Oh, P. France, don't forget to leave your Instagram for us to follow. I'm gonna be your new follower. Okay, I can just write it down for you. Promise. Please wait for a while. Thank you so. พี่หยกโพสต์ไปแล้วนะรูปในเพจนะคะ ถ้าเลื่อนลงไปเห็นรูปโฆษณาของพี่ฟรานจะเห็น IG พี่ฟรานอยู่นะลูกนะหรือนี้ก็ได้ @frans.chen นะคะ Yeah, so that's a dot. Okay, it doesn't seem so clear, so I'll just do it. Ta-da! Very clear dot. One real to follow him นะ one real per person. Last question from me. How long have you been working for Qatar? It's been 2 years and 6 months, 2 years and a half. And then I should say that I'm very happy here. So if you want to come here, welcome. There's a happy person here. Are you happy, Ratta? Happy.
I'm very happy, guys. I don't fake it. I'm happy. I'm satisfied here. Yeah, for me there's nothing to complain here. I'm okay. I'm happy. So 2 years and a half. Yeah. Yeah, I think it's about every company they have pro and con, but we should learn how to stay, how to live there. No? In any organization, they have pro and con as well. True. So Thirapat, he said that I follow your IG already, P Frans. Okay. Thank ขอบ you. คุณค่ะ Thank one you. real Thank you. one real per follower โอเคนะคะทุกคนI forgot Thirapat he is the one request you to come back again Oh, thank you. Thank you for having me again. So yeah, ผมดีใจที่ได้มาไลฟ์อีกครั้งในวัน Do I sound good, guys? ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่มาดูหยกกับฟรานไลฟ์ในวันนี้นะคะแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะคะจะบอกเลยว่าจะแขกรับเชิญหยกเป็นพี่อ้ำเลสลี่นะคะพี่อ้ำประสบการณ์บิน22ปีจะมาไลฟ์กับหยกนะทุกคนเป็นเจ้าแม่แห่งวงการสจวตมากถ้าใครมีคำถามลิสต์ไว้เลยค่ะอาทิตย์หน้าพี่อ้ำมาแน่นอนนะคะแล้วก็โอเค bro thank you so much to be my special guest for today No worries. thank you for your time I am so appreciate if anyone want you to come back again do you want to come back again Of course. to be my third time my fourth time and my fifth time like forever No worry. No worry. โอเคนะคะทุกคนปามี่ said love you both โยกพี่หยกRatta and พี่ฟาน thank you น้องปา love you too โอเคนะคะฟาน so today we gonna go now บายบายค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ Goodbye, guys. Thank you so much. thank you